Ini kisah tim MotoGP yang hidupnya cuma 3 balapan. Ilmor GP, proyek ambisius dari insinyur F1 legendaris Mario Illien. Dengan motor Ilmor X3, mereka datang dengan harapan besar pada akhir 2006. Tapi performanya jauh dari kompetitif. Di Estoril dan Valencia, finish terakhir, tertinggal puluhan detik. Musim 2007 di Qatar, gagal finish. Tanpa sponsor, tanpa dana, dan tertinggal 3 detik per lap, Ilmor tak sanggup bertahan. Setelah race pertama musim 2007, mereka mundur diam-diam. Ilmor GP, tim MotoGP yang hidup secepat mimpi yang mereka bawa.